El sol caía fuerte sobre el cañón. La arena estaba caliente y el viento arrastraba polvo seco. El camino estaba vacío, hasta que un grito lo rompió todo. Una joven apache cayó de rodillas frente al sendero. Sus manos temblaban, su ropa estaba rota. Su rostro tenía miedo y vergüenza al mismo tiempo. El ranchero se detuvo de golpe. Nunca había visto a alguien caer así. No era cansancio, era desesperación. Ella lloró con fuerza y dijo con voz rota: «No me mires así, por favor. No me mires como los otros». El ranchero no dijo nada. Su caballo también se quedó quieto. El silencio pesaba más que el calor. La joven levantó la cara lentamente. Sus ojos oscuros lo miraron directo. Y entonces preguntó algo que lo dejó sin aire. ¿Así aman los blancos? ¿O solo saben mirar? El ranchero tragó saliva. No entendía la pregunta. Pero sentía que venía de un lugar muy profundo. La joven se abrazó el cuerpo. Tenía hambre. Tenía sed. Había caminado 2 días bajo el sol. Su tribu la había echado. No por odio, sino por una regla vieja que nadie se atrevía a romper. Ella ya no tenía hogar. El ranchero miró alrededor. Sabía lo que pasaba cuando un blanco ayudaba a una apache. El pueblo hablaba. Las miradas juzgaban. Las reglas caían como piedras. La joven bajó la cabeza y dijo en voz baja: «No quiero problemas. Solo quiero aprender». El ranchero dio un paso al frente. Luego otro. Y entonces hizo algo que nadie esperaba. Se quitó el sombrero. Se inclinó un poco. Y le ofreció su cantimplora. «Bebe», dijo con calma. La joven dudó. Hacía mucho tiempo que nadie le ofrecía nada. Bebió despacio. Sus manos dejaron de temblar. El viento pasó suave entre ellos. Y por un momento, el mundo quedó en silencio. La joven miró el horizonte y habló sin mirarlo. «Mi madre decía que amar era cuidar. No usar». Su voz no lloraba. Recordaba. Dijo que nunca vio eso en su vida. Que solo vio órdenes. Miradas duras. Y manos que tomaban sin pedir. El ranchero sintió un nudo en el pecho. Entendió que la pregunta no era curiosidad. Era una herida. Mientras ella hablaba, él notó algo extraño. La joven hablaba español muy claro. Demasiado claro para alguien del cañón. Le preguntó quién le había enseñado a hablar así. Ella se quedó en silencio. Apretó algo escondido en su mano. Y no respondió. El viento volvió a soplar fuerte. Se escucharon pasos lejanos. No estaban solos. La joven levantó la mirada, alerta. Su cuerpo se tensó. Y susurró: «Si me quedo, todo va a cambiar». El ranchero miró el camino. Sabía que esa decisión no tenía vuelta atrás. Sabía que ayudarla cambiaría su vida para siempre. El polvo siguió moviéndose. Los pasos se acercaban. Y el silencio volvió a caer. Más pesado que antes. El amanecer llegó lento al cañón. El cielo cambió de oscuro a naranja. Pero la tensión seguía igual. El ranchero avanzó por el sendero sin decir palabra. La joven apache caminaba unos pasos detrás. No porque él se lo pidiera, sino porque así había aprendido a moverse. Cada sonido la hacía girar la cabeza. Cada sombra parecía una amenaza. Sus pies descalzos dejaban marcas leves en la arena. El rancho apareció entre rocas y matorrales. Pequeño, simple. Nada lujoso. Pero firme. Como el hombre que vivía allí. La joven se detuvo. No cruzó el límite. Esperó. El ranchero notó eso. No era miedo. Era costumbre. Le señaló un banco de madera. «Siéntate», dijo con voz baja. Ella obedeció. Pero mantuvo las manos juntas. Como si aún pudiera perderlo todo. El ranchero le dio pan. No mucho. Solo lo suficiente.
Ella lo tomó con cuidado. Como si el pan pudiera romperse. O desaparecer. Comió despacio. Mirando al suelo. Sin levantar la vista. El silencio volvió. Pero no era incómodo. Era un silencio atento. El ranchero se apoyó en la pared del rancho. La observó sin invadir. Sin preguntas. Después de un rato. Ella habló. En mi tribu. Mirar mucho es tomar. Dijo en voz suave. Aquí no, respondió él. Aquí mirar no quita nada. Ella levantó los ojos por primera vez. Confundida. Entonces. ¿Por qué miran diferente? Preguntó. El ranchero pensó antes de responder. Porque muchos no saben cuidar. Solo quieren tener. La joven bajó la mirada otra vez. Como si esa respuesta confirmara algo viejo. El viento movió una manta colgada en la pared. Ella la miró con atención. ¿Eso es para mí? Preguntó. Sí. Para el frío de la noche. Ella no la tocó. No todavía. En su mente. Nada era realmente suyo. El ranchero salió un momento. Revisó el corral. Dio agua a los animales. Ella lo observó trabajar. Cómo hablaba con el caballo. Cómo tocaba al perro sin fuerza. Cómo arreglaba una cerca rota con paciencia. Nunca había visto a un hombre hacer eso sin gritar. Cuando él volvió. Ella estaba de pie. No quiero quedarme gratis. Dijo firme. ¿Puedo ayudar? Él negó con la cabeza. No tienes que pagar nada. Ella apretó los labios. En su mundo. Nada era gratis. De repente. Un ruido lejano llegó desde el camino. Voces. La joven se tensó. Sus hombros se cerraron. Su respiración cambió. Vienen por mí. Susurró. El ranchero miró hacia el cañón. Sabía que tarde o temprano pasaría. ¿Hiciste algo malo? Preguntó. Ella negó. Solo pregunté. Y eso no les gustó. El silencio volvió a caer pesado. El ranchero entendió algo importante. Ella no huía por miedo. Huía por dignidad. Entonces ella dijo algo que lo sorprendió. No quiero que me salves. Quiero aprender. ¿Aprender qué? Preguntó él. A amar sin bajar la cabeza. Respondió. El ranchero no supo qué decir. Porque esa no era una petición común. El sol ya estaba alto. El calor volvía. Desde el camino. Una figura apareció a lo lejos. La joven lo vio primero. Si se acercan. Yo me iré. Dijo sin temblar. El ranchero dio un paso adelante. Sin tocarla. Pero colocándose entre ella y el camino. Todavía no. Dijo. Ella lo miró sorprendida. Nadie se había puesto delante por ella antes. El viento sopló fuerte. Levantó polvo. La figura siguió avanzando. Y en ese momento, la joven entendió que algo estaba cambiando. No afuera, sino dentro de ella. Pero el peligro apenas comenzaba. La noche cayó sobre el rancho sin aviso. El cielo se llenó de estrellas. Pero ninguna traía calma. El fuego crepitaba bajo la olla. El ranchero movía la madera despacio. La joven apache estaba sentada a unos pasos. Envuelta en la manta. Con la mirada fija en las llamas. No dormía. Escuchaba. Cada sonido del cañón la mantenía alerta. Un búho. El viento entre las rocas. Un paso lejano que tal vez no existía. El ranchero rompió el silencio. No tienes que quedarte despierta. Aquí estás segura. Ella negó con la cabeza. La seguridad no dura mucho. Dijo sin mirarlo. El fuego iluminó su rostro. Por primera vez se veía tranquila. Pero solo por fuera. Después de un largo silencio. Ella habló. En mi tribu.
El amor no se pregunta. Se ordena. El ranchero la miró con atención. No interrumpió. Ella continuó. Cuando una mujer mira a un hombre, dicen que provoca. Cuando no mira, dicen que es débil. Nunca hay una forma correcta. El ranchero apretó la mandíbula. Sabía que esas palabras pesaban más que el fuego. Entonces ella lo miró directo. Sin miedo. Por eso pregunté. Dijo. Quería saber si aquí era diferente. El ranchero respiró hondo. Aquí el amor no se toma. Se da. Y si no se quiere, se respeta. La joven parpadeó. Como si esa idea fuera nueva. Como si nunca la hubiera escuchado. Guardó silencio un momento. Luego sacó algo de debajo de la manta. Un pequeño objeto viejo. Gastado por el tiempo. Lo sostuvo con cuidado. Como si fuera frágil. El ranchero lo vio y se sorprendió. Era un medallón blanco. Con letras grabadas. Eso no es apache. Dijo despacio. Ella cerró la mano de inmediato. Sus ojos bajaron. No soy completamente apache. Respondió al fin. El fuego hizo un ruido fuerte. Una chispa saltó. Ella habló con voz firme. Pero baja. No recuerdo mi primer nombre. Solo recuerdo una casa. Una voz que cantaba en español. Y luego, nada. El ranchero sintió un golpe en el pecho. Entendió por qué hablaba así. Por qué su mirada era distinta. ¿Te llevaron? Preguntó. Ella asintió. Era pequeña. Demasiado pequeña para luchar. Dijo que la tribu la crió. Le dio comida. Le dio un lugar. Pero nunca le dio raíces. Siempre fue la diferente. El silencio volvió. Más pesado que antes. A lo lejos. Un ruido rompió la calma. Un caballo. O tal vez dos. La joven se puso de pie de inmediato. Su cuerpo reaccionó antes que su mente. Vienen. Dijo en voz baja. El ranchero también se levantó. Miró hacia la oscuridad. No vio nada aún. Pero sintió la tensión. Ella dio un paso atrás. Si me encuentran aquí, te traerán problemas. Él negó con la cabeza. Los problemas ya llegaron. La joven lo miró sorprendida. Nadie hablaba así por ella. El viento sopló fuerte. Apagó una parte del fuego. Ella apretó el medallón contra su pecho. No quiero que me defiendas por lástima. Dijo. Quiero quedarme porque elijo. No porque me esconda. El ranchero dio un paso al frente. No por coraje. Sino por decisión. Entonces quédate. Pero aprende algo primero. Aquí nadie te posee. Ella lo miró largo rato. Sus ojos brillaron. No de lágrimas. Sino de algo nuevo. Desde la oscuridad. Una voz masculina se escuchó a lo lejos. Llamando su nombre Apache. Ella cerró los ojos un segundo. Ese no es mi nombre. Susurró. Y en ese momento, ambos supieron que el pasado acababa de alcanzarlos. El sol aún no salía cuando el rancho despertó. El aire estaba frío y quieto. Demasiado quieto para traer calma. La joven apache estaba de pie junto a la cerca. Miraba el camino como si esperara algo. O como si temiera verlo aparecer. El ranchero salió del rancho despacio. No hizo ruido. Pero ella lo sintió. No dormiste. Dijo él. Ella negó con la cabeza. Dormir no cambia lo que viene. El cielo empezó a aclararse. Las sombras se hicieron largas. Y el cañón pareció observarlos en silencio. A lo lejos. Una figura apareció entre el polvo. Luego otra. La joven apretó el medallón contra su pecho. Su respiración se volvió corta. Ya saben dónde estoy. Dijo sin temblar. El ranchero no respondió.
Se quedó firme, mirando el camino. Las figuras se acercaron. Eran hombres de la tribu. Sus pasos eran lentos, seguros. No venían a hablar. Venían a llevar. La joven dio un paso atrás. No por miedo, sino por costumbre. En su mundo, cuando los hombres llegaban así, no había elección. Uno de ellos habló primero. Su voz era dura. Has roto la regla, dijo. Debes volver. La joven levantó la cabeza. Su voz fue clara. No rompí nada. Solo pregunté. El hombre frunció el ceño. Las preguntas no son para las mujeres. El ranchero dio un paso al frente. Sin gritar. Sin tocar a nadie. Aquí no manda esa regla, dijo. Los hombres lo miraron con desprecio. Esto no es asunto tuyo, Blanco. La joven sintió el peso de esa palabra. Blanco. Siempre usada para separar. Ella habló antes de que él respondiera. No quiero esconderme. Si debo irme, me iré sola. El ranchero la miró sorprendido. Vio en sus ojos decisión. No rendición. Uno de los hombres se acercó más. El castigo te espera, dijo. El silencio se volvió espeso. El viento levantó polvo entre ellos. El ranchero entendió algo en ese momento. No se trataba de salvarla. Se trataba de respetarla. No la tocarán, dijo con calma. No hoy. Los hombres rieron bajo. ¿Y quién eres tú para decidir? El ranchero respiró hondo. Alguien que no mira al suelo. La joven dio un paso adelante. Miró a los hombres uno por uno. No pertenezco a nadie, dijo. Ni a la tribu. Ni a este lugar. Las palabras cayeron como piedras. Uno de los hombres levantó la mano. Pero se detuvo. Vio algo distinto en ella. Ya no estaba rota. El líder habló de nuevo. Si no vuelves, no tendrás nombre. La joven cerró los ojos un segundo. Luego los abrió. Nunca lo tuve, respondió. El ranchero sintió un nudo en la garganta. Entendió el peso de esa frase. Los hombres se miraron entre ellos. La decisión no era fácil. Pero el orgullo pesaba más. Volveremos, dijo el líder. Y no vendremos a hablar. Se dieron la vuelta y se fueron, dejando el polvo flotando en el aire. El silencio volvió. Más pesado que antes. La joven dejó escapar el aire que contenía. Sus manos temblaron por primera vez. El ranchero no la tocó. Solo habló. No tenías que hacerlo sola. Ella lo miró. Esta vez con algo nuevo en los ojos. Tenía que hacerlo, dijo. Para saber quién soy. El sol apareció por fin sobre el cañón. La luz bañó el rancho. Pero ambos sabían una cosa. La amenaza no había terminado. Solo había sido anunciada. Y la decisión más difícil aún estaba por llegar. El día pasó lento después de la visita. Como si el tiempo también tuviera cuidado. La joven apache se movía por el rancho sin hacer ruido. Barrió la tierra frente a la puerta. Acomodó la leña. Dio agua al perro. Todo sin que nadie se lo pidiera. El ranchero la observaba desde lejos. No para vigilarla, sino para entenderla. Ella trabajaba con calma. Pero en su cuerpo aún vivía la tensión. Como si en cualquier momento alguien fuera a gritar su nombre. Cuando el sol estuvo alto, el calor cayó fuerte. El aire se volvió pesado. El ranchero dejó una jarra de agua sobre la mesa. Ella la miró. Esperó. ¿Puedes tomarla?, dijo él. Ella bebió. Pero dejó la jarra justo donde estaba. Como si no quisiera mover nada que no fuera suyo. Después de un rato, ella habló. Aquí nadie ordena, dijo. Pero todo parece claro.
El ranchero sonrió apenas. Porque aquí cada uno elige lo que hace. La joven pensó en eso. Elegir. Esa palabra era nueva. En su mundo. Las cosas pasaban. No se elegían. Mientras arreglaban una cerca juntos. Ella lo observó trabajar. Cómo medía antes de clavar. Cómo corregía sin enojo. ¿Por qué no gritas cuando algo sale mal? Preguntó. Porque gritar no arregla nada. Respondió él. Ella guardó silencio. Esa respuesta quedó dando vueltas en su mente. Más tarde. Cuando el sol empezó a bajar. Ella sacó el medallón otra vez. Lo limpió con cuidado. ¿Cómo? La mañana llegó con un silencio extraño. No era paz. Era espera. La joven apache estaba sentada junto a la mesa. El medallón descansaba frente a ella. Por primera vez no lo escondía. El ranchero lo notó de inmediato. No preguntó. Esperó. Ella pasó los dedos sobre las letras gastadas. Como si al tocarlas pudiera recordar algo más. Anoche soñé. Dijo sin levantar la mirada. El ranchero siguió arreglando la silla. Pero escuchaba. Soñé con una casa blanca. Con una puerta que siempre estaba abierta. Y con una mujer que me llamaba por un nombre que no recuerdo. Su voz no temblaba. Pero pesaba. El ranchero dejó la silla a un lado. Se sentó frente a ella. Ese medallón viene de ese lugar. Dijo él con cuidado. Ella asintió. Me lo pusieron cuando era niña. Antes de que todo cambiara. Recordó manos apresuradas. Un viaje largo. Un idioma que se apagó poco a poco. La tribu me dio comida. Me dio abrigo. Pero nunca me dio historia. Dijo. El ranchero entendió entonces. Ella no huía del castigo. Huía del vacío. Afuera. El viento movió las ramas secas. Como si también buscara algo perdido. ¿Quieres saber la verdad? Preguntó él. Ella lo miró fijo. Sí. Aunque duela. El ranchero respiró hondo. En el pueblo hay un registro viejo. De una familia que perdió una niña. Hace muchos años. La joven sintió que el aire se le iba. Su mano apretó el medallón. Tenía este mismo símbolo. Continuó él. Y un nombre grabado. Igual que el tuyo. El silencio cayó como una piedra. Ella se levantó despacio. Caminó unos pasos. Se detuvo. Entonces no soy de ningún lado. Dijo. Ni del cañón. Ni de aquí. El ranchero negó con la cabeza. Eres de donde eliges quedarte. Ella soltó una risa corta. Sin alegría. Elegir es fácil cuando tienes opciones. Respondió. De pronto. Un ruido fuerte llegó desde el camino. Un golpe seco. Como de metal contra madera. Ambos miraron hacia afuera. Un jinete se acercaba. No era de la tribu. Era del pueblo. La joven sintió un frío recorrerle la espalda. Cuando el pasado se mueve. Nunca viene solo. El hombre se detuvo frente al rancho. Miró a la joven sin disimular. Así que eras tú. Dijo. Ella no entendía esas palabras. Pero su cuerpo sí. El ranchero dio un paso al frente. ¿Qué quieres? El hombre sacó un papel doblado. Vengo por una verdad que fue escondida. La joven sintió que el suelo se abría bajo sus pies. El hombre continuó. La familia que perdió a su hija. Sigue buscando respuestas. El medallón brilló bajo el sol. Como si confirmara todo. La joven dio un paso atrás. Su respiración se aceleró. No quiero ser encontrada. Dijo. No todavía. El ranchero la miró. No con duda. Sino con respeto. Nadie te obligará. Dijo. El Janet frunció el ceño. Esto no es una historia sencilla. Nunca lo es.
respondió el ranchero. El hombre guardó el papel. Volveré. Cuando estés lista. Se dio la vuelta y se fue, dejando polvo y preguntas. La joven se sentó en el suelo. Por primera vez parecía pequeña. No sé quién soy, susurró. El ranchero se sentó a su lado. Sin tocarla. Eso no lo decide el pasado. Lo decides tú. Ella cerró los ojos. Las lágrimas no cayeron. Pero algo dentro de ella sí se rompió. Y en ese silencio, entendió que aprender a amar también significaba atreverse a saber la verdad. El atardecer cayó pesado sobre el rancho. El cielo se volvió rojo, como si anunciara una decisión que no podía esperar. La joven apache estaba sentada en el suelo. El medallón colgaba de su mano. Ya no lo apretaba. Lo miraba. El ranchero permanecía cerca. No hablaba. Sabía que algunas decisiones necesitan silencio. Desde que el jinete se fue, el aire cambió. Ya no era refugio. Era cruce de caminos. La joven fue la primera en romper el silencio. Si me encuentran, me llevarán, dijo con voz firme. No por amor, sino por culpa. El ranchero la miró. Y respondió despacio. Nadie puede llevarte. Si tú no caminas. Ella sonrió apenas. Una sonrisa cansada. Eso dices porque nunca te arrancaron de tu nombre. Se puso de pie. Caminó hasta la cerca. Miró el cañón que la vio crecer. Y el camino que la había traído hasta aquí. Tengo dos pasados, dijo. Y ninguno me reclama con cuidado. El ranchero se acercó un poco. No invadió su espacio. No tienes que elegir hoy, dijo. Ella negó. Sí tengo. Porque si no elijo yo, otros lo harán. El viento sopló fuerte. Levantó polvo. Trajo recuerdos. Recordó las miradas duras en la tribu. Las órdenes sin explicación. El miedo escondido. Recordó también el rancho. El pan compartido. El silencio sin amenaza. Dos mundos. Dos formas de existir. Ella se volvió hacia él. Si me quedo, te traeré problemas. Si me voy, volveré a perderme. El ranchero respiró hondo. Por primera vez habló desde lo más profundo. Yo no te ofrecí quedarte para salvarte. Te lo ofrecí para que elijas. Ella lo miró largo rato. Como si buscara mentira en su voz. No la encontró. En ese momento, pasos se escucharon otra vez. No uno. Varios. La joven se tensó. Sus manos se cerraron. Vienen, dijo. Desde el camino. Tres figuras avanzaban. Dos del pueblo. Uno de la tribu. El cruce que temía. Había llegado. El ranchero dio un paso adelante. No para enfrentar, sino para marcar presencia. Los hombres se detuvieron a unos metros. No venimos a pelear, dijo uno del pueblo. Venimos a llevar lo que es nuestro. El hombre de la tribu habló después. Ella pertenece a la sangre. La joven sintió que el pecho le ardía. Otra vez hablaban de ella. Como si no estuviera. Entonces dio un paso al frente. Su voz no tembló. No pertenezco a nadie. Ni a la sangre. Ni a los papeles. Los hombres se miraron. Sorprendidos. He sido llevada. He sido criada. He sido callada. Continuó. Pero hoy decido yo. El silencio cayó como una losa. El hombre del pueblo habló. Tu familia te busca. Ella asintió. Lo sé. El hombre de la tribu añadió. El castigo sigue en pie. Ella respiró hondo. Entonces escuchen. Dijo. No voy a huir. Pero tampoco voy a volver por miedo. Miró al ranchero un segundo.
Solo un segundo. Me iré, dijo. Pero no hoy. Y no así. Los hombres fruncieron el ceño. Necesito tiempo. Continuó. Para decidir quién soy. Antes de que otros me nombren. El ranchero sintió orgullo. No porque se fuera, sino porque se levantaba. El hombre del pueblo habló al fin. 3 días. Luego volveremos. La joven asintió. 3 días. Los hombres se dieron la vuelta y se fueron, dejando promesas y amenazas flotando en el aire. La noche cayó otra vez. La joven se sentó en el escalón del rancho. Agotada. Pero entera. No sé qué elegiré, dijo en voz baja. El ranchero se sentó cerca, sin tocarla. Eso significa que por fin eres libre, respondió. Ella cerró los ojos. Por primera vez sin miedo. Y supo que la última decisión sería la más difícil de todas. El tercer amanecer llegó sin ruido, como si el cañón también contuviera la respiración. La joven apache estaba despierta antes que el sol, sentada frente al rancho. El medallón descansaba sobre su pecho. Ya no como un peso, sino como una pregunta abierta. El ranchero salió despacio. Se detuvo a su lado. No dijo nada. El cielo empezó a aclararse. Las sombras se hicieron más cortas. Y el mundo volvió a moverse. Hoy vienen, dijo ella sin mirarlo. Lo sé. El ranchero asintió. No había sorpresa en su rostro. Solo calma. Durante esos 3 días. Ella había caminado sola por el cañón. Había mirado las rocas. El río seco. Los lugares donde creció. También había mirado el rancho. La mesa simple. La cerca reparada. El silencio sin miedo. 2 caminos. Uno no borraba al otro. Cuando los pasos se escucharon a lo lejos. Ella ya estaba de pie. No temblaba. Primero llegaron los hombres del pueblo. Luego el de la tribu. Todos se detuvieron frente a ella. El ranchero no se movió. Pero tampoco se interpuso. Sabía que este momento no era suyo. El hombre del pueblo habló. Tu familia espera. Quiere llevarte a casa. El hombre de la tribu agregó. La sangre llama. No puedes negarla. La joven los miró uno por uno, sin bajar la cabeza. He escuchado a todos, dijo. Pero ahora me escucho a mí. El silencio cayó. Pesado y tenso. No soy solo lo que me hicieron. Continuó. Ni lo que perdí. Ni lo que otros reclaman. El hombre del pueblo frunció el ceño. ¿Entonces qué eres? Ella respiró hondo. Soy alguien que aprendió algo aquí. Dijo. Aprendí que amar no es tomar. No es ordenar. No es usar. Miró al ranchero solo un instante. Sin palabras. Aprendí que amar es dejar elegir. Los hombres se miraron entre sí. No entendían del todo. Pero escuchaban. No voy a volver con ustedes, dijo al hombre de la tribu. Porque allí nunca pude ser yo. No voy a irme con ustedes, dijo al hombre del pueblo. Porque no quiero una vida que empiece con una deuda. El viento sopló suave, como si aprobara la decisión. El ranchero sintió algo profundo. No alegría. No tristeza. Respeto. Entonces la joven dio el paso final. Me quedo aquí, dijo. No como refugio. No como escondite. Sino como elección. Los hombres reaccionaron con sorpresa. Uno quiso hablar. Pero ella levantó la mano. No me quedo para pertenecer a alguien. Me quedo para aprender a vivir. Sin miedo. El hombre del pueblo habló por última vez. Cuando cambies de idea. Ella negó con calma. Si cambio, será porque yo quiero.
El hombre de la tribu bajó la mirada. Por primera vez no hubo amenaza. Solo silencio. Poco a poco. Se dieron la vuelta y se fueron, dejando el camino vacío. El cañón volvió a respirar. La joven soltó el aire que había guardado. Sus hombros bajaron. Pero no cayó. El ranchero se acercó despacio. ¿Estás segura?, preguntó. Ella asintió. No porque no tenga miedo, sino porque ahora sé algo. Él la miró. ¿Qué cosa? Ella sonrió. Una sonrisa tranquila. Que cuando pregunté, muéstrame cómo aman los blancos. No pedía amor. Pedía respeto. Pedía elección. Pedía no volver a ser usada. El ranchero entendió entonces el verdadero sentido. Y no dijo nada. El sol salió por completo, bañando el rancho de luz. La joven miró el horizonte. Ya no buscaba huir, ni volver atrás. Había aprendido a amar, sin perderse. Y por primera vez, el futuro no le dio miedo.